Patal fatu lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo so fo. Ai mai so tapo inga tama matina matua. Te lava mo mai ai tato fasalonga le nei tu lapo Amerika, New Zealand, Australia, Tutuila, Samoa nei, malo le soifua se nei fa. O le soto sa uninga o le isia li malo le malo. O leo to tolu le ufa mawina le mali li wai to tono le vayaso. Ile tali mai le fionga sukumsina le sunga pali i Mona Lisa tia iketil tato fasili. Ese va ngom tanga luenga leo sa ngalulu e ila to tolu le wa mali li umalava. I tono le vayaso ya fua mai i mayoso. O le iso ila tolo ufa mawina ya afia inga singa se le pisi e pe ul toto mawalunga malisuka ai o isi o mayoso. O le isi o la tona lango mawai le stona italuai pe on sao no le sunga pali. Ai o le isi leo na whaiona to e sao ninga ile asona nafi. Pe tai o le so lea e lango mawai le isi fo iali i malo le malo. O ia tamali iwa mali liwe au fiai Constable Vaito e lau Robertson e lima tasi tau sanga le soifua sa anga lue le wha ailia leo. Na amata mai ilimtanga luenga ile asono ya anuali lua o wha. O se tanga lue malo si mai o le amana tua pea ila na ia fo i tautua e pe ona ta ua le pepo wha mtalanga wha lawa i tele ilimtanga luenga. O le isi malo le sunga mafua a via vi inga i wha iwa tau sanga le soifua. O le masino novema sufa lua o tasi wha na amatanga lue ai ilimtanga luenga o leo. Wha solo ina tofia o ia ila ofisa lango le vaenga o ta i whautu songi. Ua wha mawina lo na sao ile ta ua ngā luenga pui ai o se Samoa sao ngale mu. O le sungaleli leo, Corporal Alexander Fania tolu whātau sanga le soifua na amatanga lue mail masino novema lua fesu wha. Mo wha mawina lona ngalue fi nau le whaatinonga on tute. E peo na mo le mawina e isi sao lato ngā lue whaatasima yei savai. Ta ua le whaamtalanga mai le ofiso leo. Le amana iyo tautua nei fo ito tino le mtanga luenga. Ai maise o le lato sao le mtanga luenga leo whal pui ma au nanga le soifua toi futa ina. Whapea fo e na alo i ai. Le tautua Constable Robertson ma le i Office of Sosani le vaenga o ta i whau le mtanga luenga le sunga vi inga ma Corporal Fania. Ua mamole tuai mwha ma whanwhananga mai le pulenga le mtanga luenga leo. Ai o talafo lau le tio polensia a inga ma tua loto wha avau ai o le nofualo. E tolu tina talavou o lo fewa il taulanga ia pia mai ofisa ino whanga whaitele ma lato pepa aisi o se vaenga o le lato whaasa ili ngā tupe whaala waitele. O tina ai o lo whai masui il whaala poptonga le tufa le tāleni. O iailo na pulenga whaatonu e au fia le prestene le sunga Flora tautai. Tai fono ia tangaloa Rudy Robert ma le tautupe le sunga tanuvasa Slade. Pe tai, o le vai so nei tātou mō le mawina i le tau mawhainga whala wa i tele a sui o le tufa le tāleni i sa tasio ofisa i tau fusi, ma lātou mō le mau, o lo whanga solo lava lātou fsoswani nu umai tu malo pe tai, o se leni o lo sa ili fsoswani lea, ili whaatu peino o lātou polkalame whaalea o onga. O le tufa le tāleni mō upolu, sa whaatau taia le polkalame le hola le kalesia katoliko i tau fusi. O le aunga ia tina e tomai ese mo tina talavou matua i le ngau singa o loa tau lima o so seitu ainga. O nā o loa e tue whaata watu mol sanga tina i nā tilio ainga ai o tū tau pisini sila iti. O uma mai matau tu i le whanga i le maftanga tina o le parataiso. Lea nā o ai i au ngā le lau whalamango i le ngau sio o loa ese ai o a tingi popo. Peita ina lato apat foi i al polkalame lava le nei tufal tāleni il motele i sawa i sa le longa. Whai ai ia oloa e ngau sia mai i mea tau ngō fie ma mawala mai le motu. Ta ua tina nei o le tufal tāleni o lo whewa i ma pepa aisil tau langa wa uma. O nau lato whaafso taim savalia ia ni tu tino le malo. Mo se to manga i peo mtanga luengo tinamta mai tai. Ai le iso lato sosoani na mawane ai. Wa mai a fo no lato wia isi fa la poptonga mai fafo o lo oi Samoa ai le mawane lava ni fesosani tupe e fa a wa waile polkalame o le tufo le taleni le u fai tau selautina wo o atu iai le fa a o ai to mai wa maua ai ole ave ai mo fai business po se ala ngā tupe tau singa o ainga. E mana tua pele sao le fionga le atawa na serio monono i ainga ile tai.
O le isi le ka peteni la Leilua yona fo i taimi le ta alo malo, tau sa afia mal tau anga whau i taimi o tu ngā waa o le tuto o tasi o Samoa. Sa ia ka peteni le telefoni o vai nu, o lon saul wha lau loina o manono uta, ma manono tai. O manono tai e le ngata ina la Leilua i wha anga mea i le tai, ai o lana tapu, ua whai tau sanga le wha asa ai o tai whau i le motu. Ewi o le wha asa o tai whau i manono tai, peitai, wa avea le whaafita uli o meitua o lo ta aloa mapua ai vau, se i tulou, ma mafua anga o le tueva ai ai o tai whau i manono. O le masina taluai na alwai fo i tūlinga i tai whau, na avatu stasio nu o upolu. Uma, toe whaafoi, ai tu maulava le mamalu o tapu, ale fio anga na sawai. O tūlinga al motu o manono o moli mawina e le tātou pa anga, o le meitua alo lava i ta aloa e tuli umalava, ma avane whaavai, ai tufa ai aingo le nuu. O manono tai i ona pito nuu o whaleu le puiai hapai masalua. O lo whao ngā lava alia e wheo ai tuai mai le motu au tua o poli manono tai. 5 tā la le pasese. Taimi nei whai tau se lautanga to le tu malo ai ngai tai o lo wha mautu ai le motu. Ai o le tu ai o le malo e stas fo i o toa o manono i whai ngā mea i le tai. O le amana tua pea i lona ia fo i sao le wha laulo ina manono. Ua polo i ai nei el whaamsinonga mawalunga. Talu mai le aso tofi le aso whao aperila lua o lua wha. Le tali ai o lana whaai unga e tali tuai. I le talo sa ngā matai o le au waa whaasanga i ngā ioi ngā matai o whenga. O le tu talo sanga a le au waa ai au fiai. Sala filila wano, tuala tele alilii, tuala tasipale moli, tuala sengiro pena tuala, sala tangwai. Lupe jan mau, vai fale vei, te vanga vai lua, tau naime, tangwa i alisi polu, le malu yoane vai moli, tuala enele, tui seu, fa tuafe fai ngā, le malu paulo, tuai amleko, moangu tia koloko, maalia pulou, kose seve, kia viliamu, lave sipoloa, siaosi sangote, malo, whapea, matai o li i mawhaipule o le au waa. Ai o le i tūtali a whenga e au fiai, maulolo tā vita amosa, utu tā longa chali ulia, fata roketi, fata vai e whai, moa li i mawhaipule o a whenga. O ngai o inga matai o whenga, lea o lato mulimuli ta iai, ia whaai unga, a whaamsinonga o whanua masuafa, whaasino ele lea o lo finau mai ai le au waa o lato we ana peitai. O le polo inga e au fia i le whaatali o lana whaai unga, whaatau i le tāl sanga le au waa. Ma tāu fia i mō se taimi le tu mau a whenga. I lato ngā ruenga o whai ele lea o lo finau wai. O le whaai unga, e lau mai ai i se taimi a matau le vai so fau. Te tautua le nā, lau Samoa Entertainment TV mai Samoa le nei fo iaso, e wha moe le lofo le tua tātou tui whiro, e fo i leso atai au se wha poponga, ai ma whaftai tuai i le Wendy's Design mai funga lei, mo le wha la e.